아메리게 ngadi Chicago, Illinois 총계 Bridgeview 산에암 팔레스타인 춘주시 부지 카와시베 커피 칸티낭 팔레스타인과 아리와 커피 뇽게 할람 조주 메바톤주유 Anywhere you go in this area, you'll see 사지디 쿠두 칸도 침베 갑라 때바잠기 카지임베 미망부 통그제 제주도 디아나 오트만니 산에 카지 롭데게겐 임바탕 커피 칸라 양슬렙기유 Wudu lodir Ottoman la nedun kecheshuni Israel Hamas wargi mautude samju chegu yobase. Longomar Hamas sobe Israel gudung tane michido nige sebatang min nige ngabju tamar nyane mautude gozu yu. Israel gi pargo chede Palestine wa tongra shibju sheji la se yobane tongra kashi takjo bareje Israel gi ju yu. to win my vote, I would have Wumishila nge wusho topgona miri zame soshin yobate chedu samju chegu yu kelen chegu yu. Jejudo Palestine chung-chung-ki mi-mang-bu Ottoman da dawa lotsab cheshin yu. Nga di Illinois yu chong-ki Chicago kyabgong la yu be kuk zong kutu gikab na ne Palestine miri-ki mi-bo mang-shu yu. Illinois na kaji ariwa bum shida tongtra dunju dunga yu bani nga di mi-bo ki gaji sumda ca dun sing yu. They do make up a substantial Khonzu ni chanyu miri yin ya changka mangu yu batang khonzu tu gyun tu mazu sobar wosho lug yori. Tabita bonila ni nubja zula lubdi gen chimuri. So in Illinois, it's unlikely that they would swing an election. Illinois na la khonzu wudu gepam la shuken tu khapuse oingya nga de Michigan w na la kaji ariwa wosho penge bum ni zam yuri Michigan na wudu ngomar chidun sopada mazu soba wala mi bum chida chega I kebar yuyu kesi kaji ariwa bum ni yoba chame wosho ma pemba yana mazu sobar wosho miluna gepam nenga tusa Michigan w keba chimbuso ire jejudu Really make a difference in a swing state like Michigan. These are folks in Michigan. Michigan to yube mitsu American ngudani yube barndeki gange tekar nyori lela elbatni Michigan to chizogi chepsi lengu kuri cheken thang Palestine wa ari thuzo thumi rashiba thleb gi jungure Shift course on the current policy. nganzu thade siju gi khajo yuwa dongdo yu Palestine miri gi cheso gyobyu da Palestine la zenju chamjo yonggu siju shik jindo yu jijudu not just in Michigan, but in Michigan to yube kaje jizo za mayimbar ngade chame nala khonzu ngale lhaba chepsina jugi yore Keith Allison ne Minnesota shungi timzu jigeb yimbatang chozo na kaje mirigi tumi thangbu thelo yobje community, stronger political muscles. Amerike kaje jizo la chepsi gi topshu ngale chewa ge yobatang brother sebusu shun yore jejudu Diana Othman I gi feel like the majority of people in this area do not want to Sane di mi mang chewe mazu sokbada jijun sokba nigar wosho lungde meba nge sorgudu jejuyu Amerike kaje delam lenzo gi lo di wudur kaji wa saya nida bom nil hage wudur togo che yoba choba che yu lo ningon gi parme wudu da durna wosho penge kaji ariwa saya jigla mangdo chimbasedu Ken Faraboy dambe nezu chodi da nyendu shuken snomyan zom yen